Vannoi muntin le gamtina cheng Kuki chate jouse, nilhah lam thusoh, Ahsi Somleng channel a ngaikhom kit dingin kahin lemcheh uve. Tun tuni a dinga kigong thusoh ana simkhom tau hite. Thusoh thumakai. Kipa thuphon, Saikot MLA Pu Paolienlal Haokip Saikot AC panel a pat Patlen Mongjang lampi singling eisunpeh jeh uvin, achunga area mipiten kipa thu seijou lou akiphong e. Pathen in damtheina le phattheinan mapui jing hen lang, chule Kuki nampi kineppi hung hi jing hen lang, a constituency mi dinga jong kineppi umtah chule gamsung boina jouse a kithopi jing MLA hijom jing dingin ikitem uve. Tulai igamsung u boi jeh in i MLA hovin development lama imacha amu pouvin, aum khamkham a hi eibolpeh u ahi jeh in kipa aum lheh e, mipin jong hethem u hite. Gamsung mipite ding gelkhohna jal a kithah bol bazar nikho hi aluija Wednesday jumsekeija pen hi bazar hung tou ding aum theilou, akimol jou lou tah jeh in Monday hi kimangcha jing ding ahitah toh lhonin gamsung mipiten ihetthem uva, hiche nikho le hin choh thei ho ichoh uva, bazar ikai diuvin ikitem uve. Thilman jong Saikul bazar le Kangpokpi lang sanga sangjo lou ding ahi. Tuchana voncho thilcho hon ahe uve. Mundang sanga nemjo le kimanjo ahi. Hijeh chun vonjo thiljo ho hi ahung nau lam gamla ahi jeh in gari bhara tamtah asuhmang jiu ahi jeh in bhara tahbeh ahin kimu jou lou teng ule hung thase diu. Achama bazar hung mang kit thei ahi jeh in, eiho jousen mangcha utin, phat jong phatchompi u hitin, ikho le iveng cheh uva jong ahelou kihetsah to utin, khat le khat kiseipeh to chelchel u hite. Sopi u le naote, Molkon Bazar Board. 12 January 2026 tuni nikhon jong Irang ten Kanggui a pat Songpi gate eikhahpeh kit tah jeh uvin boina sangtah soh kit dingin aumtai. Koitabang ukeng neho kholah a bazar kai a noma vah le ium khah leu, ihin madalhah diuvin ikitem uve. Boina hi aumlouna dia security hon panlah theichan ala u ahin, ajo leu pha ding, ajo lou leu boi ding tina tabang ahitai. Lamka a pat hung ho vang veitum le kotjem in aumden nalai uvin, Kanggui langa pat hung ho vang KV post a aumden uve ti thu akijan ahi. Irang ukeng neten Kanggui a pat Songpi gate eikhah den tah jeh uva boina sohsang thei ding dinmun a aumtai. Hijeh a chu maban seichet thei ahitah lou jeh in, ukeng neho khomun a um hihen, bazar dunga vah le ium khah uleh inlang ikimaldal cheh diuva hetsahna hung kinei ahi. Office of the Kuki Students Organization, Delhi and NCR, motto, Learn, Refer, Unite and Serve. General Body Meeting dinga thangkouna. Date 12 January 2026 Monday nikho, General Body Meeting dinga avela hetsahna, Delhi le akimvela um Kuki simlai ho jouse le simlai chapang ngailu nute pate jouse henga avela hetsahna hung kinei nom chu ahile, date 17 January Saturday 2026 nikho le pung 3 a kipat KID Office Munirka muna KSOD and NCR Kombul General Body Meeting kinei ding ahi. Hichena dinga agenda hin pelut nom jousen date 15 January Thursday masang ngeija anoiya contact a khu ihin pelut thei diuvin hetsahna ihung kinei uve. Anikho le agenda lahkhomna phat hi kihong lou ding ahi. Date 17 January 2026, Saturday, timing 3 PM, venue KID Office Munirka. Kakipah e. Ngamkhotinthang, General Secretary, KSO Delhi and NCR. Contact number 6909686887. Achesa jan hi nikho date 11 January 2026 nikhon emergency meeting kouna ana ume. Vaigei tah thu kijah dungjuiyin jan hi nikho chun emergency meeting ana kikouve. Tuni kho date 12 January 2026 pung 11 chun, tuni kho date 12 January 2026 pung 11 tengle Lhungtin Haosa in muna Lhangsunga Bungpi, Lhungtin, Saikul gamkaija Chief Secretary chule khosung Youth Club lamkai jouse, Lhangsunga lamkai jouse, kinkanga kihoukhom louva kho aumtan, lekhathot jong akinei manpon, vaigei tah hijongle hiche meeting kouna a hung pang cheh dingin kholhang ahung kisame. Ajeh chu border gamgi thu seikhom louva akhoh tah khat aumtan, lamkai jouse thon louva nahung cheh diuvin temna kahin neije. Kholhang hinsam, Jamthang Touthang, Center PRO, KRA and KNO. Date 12 January 2026, Monday. KZC in Manipur a popular government kisemna a Kuki ten pan kila lou ding ahi tia thuphon abolna uva chun Vaiphei People's Council General Headquarter in tosotna anei e. JNV Class 6 le Class 9 admit card a het ding khoh ho. Kanggui, date 12 January 2026. JNV form lha hon het ding khat chu, form nalha uva chu registration number khat hung kipe ahi. Hichu JNV exam tou thei ahitai tina ahi. Hinlah computer center private a kibol tampin registration number jong helou, registration jong boldoh lou tampi aumin, hiche hi chapang thanom tah a kigong ho dingin jachat aumin ahi. Ahithei le registration number hi nei teitei ding ahi. Registration nahet lou le admit card jong ahol ahahsai. Chule registration nabol lou le exam natou thei lou ding ahi. Hijeh a themjil khohsah u tin form jong kilha khoh ten ahi. Themjil khohsah u te. Kipa thuseina. Sah le lhanga sopi u le nao chunga kipa thuseina. Asat le insung mite. 11 January 2026 Sunday. Achesa 2023 Meitei gal jeh a thi le hin kikah a galjam hinkho ana kiman jing laiyin, chanu deitah Doctor Themneo Nengaithem tahsa dammona cancer ahin nei in, louthem doctor ho a konin lhani lhathum kal damjou talou ding ama hi breast cancer last stage ana hina bana lungs chop jong nasatah in atong khatai ti ana hi jongle, insung mi chengin dihtah in Pathen akibel in muntin gamtin sopi u le nao, pi le pu chule houbung chomchom le kiloikhomna chomchom a kon sum le pai a neipanpina ho le Pathen henga damna dinga taona a neihin geldoh jing jal uvin, tunin tahsa natna hit hi normal ahitai ti thu janhi in akimutai, Pathen kathangvah uve. Cancer natna hit hi hung sohdoh kit thei ahi jeh a routine checkup vang kiche jing nalai ding ahi. Adeh a 2024 kum a kipat tuni chana thangvah toh tho a Pathen henga chimlou a taona le sum le pai a neipanpina ho kipana thu kahin phongdoh uve. Mabana hinkho jong neihin taokop jing diuvin ngaichat ahi nalai je. Kakipah uve. Asat le insung mite, IDP, Guwahati near Ecoland, Rani Road, Houbung KWS Ajara. Lungoilou IDPs nupi khat in IDPs mi 1000 suicide kibol jongle ahithei tai tia ahung chopdoh tengle keiho jong kathi maithei u ahi, amaho jong atohkha ding ahi. Hiche dinmun hi ngada hen Governor in akinthei lama phalna eipeh u henlang, akinthei lama eilutsah u hen tia alunglhai louna aphongdoh in ahi. Thuso hichan chun akichai tai. Thuso abana ana ngaikhom kit dingin kahin lemcheh uve. Thuso hin ngai jouse nabonchauvin stay safe and stay blessed.